Helo, shmai, a chroeso'r cyflwyniad yma am astudio TGEch yn y chweched dosbarth. Yn y chweched dosbarth yn Ysgol Maes y Gwendraeth, i ni'n cynnig cwrs TG Lefel 3 Technegol Caergrawnt. Does dim arholiad yn y cwrs yma o gwbl, felly bydd eich graf terfynol chi yn seiliedig ar eich perfformiad chi yn yr unedau gwaith cwrs. Bydd pob uned o waith cwrs yn cael ei ddyfarnu naill ai i fod yn pas, yn merit neu teilyngdod, neu'n distinction clod. Yna bydd eich perfformiad chi ar draws yr holl unedau chi wedi astudio yn penderfynu beth bydd eich graf terfynol chi am y cymhwyster cyfan. Fan hyn eto, mae gwahanol raddau ar gael. Pas sy'n gyfateb i E lefel A, teilyngdod sy'n cyfateb i C lefel A, clod neu distinction sy'n cyfateb i A mewn cwrs lefel A, ac yna clod seren, distinction star, sy'n cyfateb i lefel A serennog. Mae'n gwrs hyblyg iawn sy'n rhoi'r dewis i chi i astudio gwahanol nifer o unedau mwyn cael gwahanol lefel o dystysgrif. Enghraifft, wrth astudio tair uned allech chi gael y dystysgrif sy'n cyfateb i AS o ran pwyntiau UCAS. Yna, gyda 6 uned allech chi gael y diploma ragarweiniol sy'n cyfateb i 1 lefel A. Nesaf fe welwch chi gyda 9 uned y diploma gyfrannol sydd yn cyfateb i 1 lefel A ac 1 AS. Yn ola, wrth gwblhau 12 uned o waith cwrs, allech chi ennill y diploma sydd yn rhoi pwyntiau UCAS sy'n cyfateb i 2 lefel A i chi. Yma, fe welwch chi restr o'r unedau ni'n cynnig ym Maes y Gwendraeth. Mae'r ddwy uchaf yn rai gorfodol sy'n rhaid i chi wneud, ond wedyn, fel welwch chi, mae yna ddewis eang ar gyfer yr unedau eraill. Mae'n y gymysgedd o unedau ymarferol iawn, sy'n gofyn am waith ymarferol gan ddefnyddio cyfrifiaduron, ac eraill wedyn sy'n fwy i wneud â thasgau ymchwil, sy'n addas iawn ar gyfer disgyblion sy'n falle mynd am yr 9 neu'r 12 uned. O ran profiad blaenorol, wrth gwrs bydde fe'n ddefnyddiol, eich bod chi wedi astudio TGEch, dyw e ddim yn orfodol mwyn dilyn y cwrs yma. Mae digon o ddisgyblion wedi bod trwy'r cwrs yma gyda ni dros y blynyddoedd diwetha sy'n heb astudio TGEch. Felly beth am ddilyniant ar ôl y cwrs yma? Mae'r cwrs yma yn baratoad gwych ar gyfer cyrsiau cyfrifiadureg neu gyrsiau TGEch neu efallai sgiliau cyfryngau hefyd. Mae'r ystod eang o unedau yn rhoi blas i chi o nifer o wahanol fathau o'r fai. Allwch chi ddilyn ar ôl gorffen y cwrs yma. Os hoffech chi drafod y cwrs yma ymhellach, cysylltwch â'r ysgol gydag unrhyw gwestiwn o gwbl.